Asem Yi Di Ka, Asem Yi Di Ka, Asem Yi Di Ka, Asem Yi Di Ka. Inna beka, akwesi insia, Commander 6. Kano said yes, yeah. Nebia Makacho said your boni de kwaso beka ne send yesimetia. This is another brand new week. Yakopo area chene eye dajwada. February bosmeda etosu edu. Afimpim yenu ene edwenu enum. Aka nafua edu nwotwe 18 days. Na February enso abana wiye. Na yewra the month of March emu. Eti akra sa agro ye kwa no. Se odo de eye agudi a ye kwa jawo. Susu na aka so beto no wastate to wadu hemfa. Bosha na wo show ho no afi no hemfa no wadu. This is the second month of the year. We are just about 18 days away to end the second month. Near the third month emu. To remember I was agro na nam August, September, October, November, December. Say hey man ye if I nya goodie e brain ho ma obi a meaning the akwasi is Asem Yi Di Ka bre and addressing. So once again yes another interesting but already discussed topic. Yeah. Until the solve the things I can wasem no nsakra to me abem no. And penisi se bi oni e wo pam no wo mre ya unyai enyi wa home. And then penisi abosoba and meja e paye. There are certain challenges in our country. Se nyina amfia no antum ni ankasa ho a e be bua boye nyina and e be disaster e dia be nyina. One of them is still the fight against galamsey. The fight against galamsey ababeye adeswa obeka se abatros esoso ababia ekon. How to deal with it? Now baby ababedru as omano the political will, devoid of whoever is involved. The president and the minister and other officials of the country see the balls to deal with even our own people. That is where we have gotten to. Embrane de yendi challenge bia omrane ho. Emrane fe. Unamwa emrane ye mi so ba otine pampan e akono papa. The laws against the fight of illegal mining e wo man kana no akono. In fact, I mean, so na make sem one of the emre wa Ghana ya shebu kena aye no kutu papa. But enka depend on who is involved. Say a party ni padia. Enka na sem wonye and a party for na je galamsey so akente so. Man fa ko si no na hwa de. Be se otie ensem wo wasum na hwa de woni so. Hwe o si no video yi. Yo ya dubush ni na we say ya du fi on. Lo ko na bo we scam kwa na bo. E be dini na e fie ni ya tu e fi ya dubush ni na we say ya du fi. O fi na gudi o ma na do na ma to comment section wa ma ye wa na ya wa ma location na be to na say e tu fi nkwa. Tala fi o ya dubush ni na we say ya du fi on. Lo ko na bo we scam kwa na bo. Ebe dini na efie ni ya tu e ya dubush ni na we say ya du fie. O fie na gudi o ma na do na ma to comment section wa ma ye wa na ya wa ma location na be to na say e tu fie nkwa. Utia ese esre ye di e ho fel. And that video no also and what can yes I no mu di etfie efie no wate esi no efie te se no kokono hu a yetuma na bedu ka akwa mu no and what can asa agro ohini wokro ni mu na DC wo ho na police commander wo ho na in fact one na tifio ni nyina so wo ho na one na what within that community ni nyina so wo ho any time excavator ni free ngura mbesi ba bi esi
And what catches are fed or multi wooden mamma wooden with any yassa. Or mon say a fear, tia dear to fear. Ya di a man to fear. Tamka say, oh, tia, why do you say, oh, or more candy agro? But wait, but say, when you pay video no lie. Excavator this one, no. It's yadi ba yehu. Yadi ba yehu. Mama President Mahama 120 days promise na menchite arefo adebe. Na de hwe adebe wa hanom. So when it boshe ba kwa President Mahama edito Ghana for anima side ne usual manifesto yeah. NDC for at the bond tour ahead of 2024 general elections. Now we share the whole document now and pen for select about some few things beyond face within 120 days, you know, or say President Mama it's me achieve. Emudu do ebidie wa achieve ema no elko. But we are reminding Martin the last week he no d 1 month in office. So just about some few days or some few months na the 120 days no aba na wie ye. I don't know how our year no to me for me number 1 no we no abefa number 10 no we. But minim so ni nyina say within 120 days no he should be able to achieve what should not share Ghana for. And one of them about illegal mining just what kind. This Mahama's first 120 days social contract with the people of Ghana. So called President Mahama website johnmahama.org. Ubenya sa asma making honum. Oko President Mahama the website. Ubenya sa asma making kan nyina we. It's in a PDF form. Ubenya honum. What's number 19? Ban illegal and new mining activities in forest reserves. Roll out our Tree for Life and Blue Water initiative to heal and sustainably harness the environment by turning areas and water bodies degraded by illegal mining into economic and ecological recovery hubs. What am the AC? Ebrenin Sunday, the 120 days in Sunday. Ban penny kaka into our refugee ho. Ye kaka ye man penny. Say what your first 30 days in office. 120 days promise to deal with this issue. Now the question is, ban illegal and new mining activities in forest reserves. Mon say what to ebi ho anamon. Yeah, el kwanesa. Debbie and Meka said we are still watching. We are still watching. Ye hunu be paying. Ye mpese be sabe hunu biem. Ye to manya ye ban small scale mining entirely. In our Bible says that is a Mecca said 2 or 3 years. Ghana nkwa na ye jai ensuo so ko 3 years a ensuo ni nte. Ebi siye maimu. Within 2 to 3 years ensuo a ehunu ye eni antimi ante. Within 2 to 3 years, minim a few crow ye digu yen suonim. But a fear na wo yen suomu, ye shooting out to a mine Ghana, ye banning small scale mining. Yes, and the coffer air coffer by of illegal mining. No, a certain intimiante. So, President Adame can say, you want a repetition of the errors in President Akufo-Addo era. Our President Mama Memumua, na yini pabanesem. That mistakes now President Akufo-Addo Bemu ye. When it comes to the fight against illegal mining, see a Kunubu John Mahama Memumua, na yini pabanesem on the part of the president and his government. See a Kunubia. And I'll repeat again. If that error, yeah, cause you and Nana to down Akufo-Addo. When it comes to the fight against illegal mining, say because of John Dramani Mahama led NDC government, then you need to ban some ya abroad. If it happens so, I'm from Kwabwa say, "That's a battle friend or in mammy." Now I'm friend, mammy. Mammy, the second video no. Shawbua say asasi etwa to
See the babe si KNUST campus. Ewo boase. Hwe nipa dasani aya asase no. Asase ye twa de ato se. Mpato fumfre na mame. Ye twa asase ye ato se. Ye de si KNUST campus. Ewo boase. Ni nipa dasani aya asase ni. It's so sad. Awreho asefem awreho asefem friend na mame oyine mame na mene na nkasa amekọ boaso na mene na enkokodi enkomo mese show TV ni so we asase a etwa to say ye ba be si KNUST campus ewo boase hwene esi wonum itike university campus na ekwakwesi obuase no na esi ehonum no asefem na wure wosem ya eye no no me say the dia agro I think over the weekend and the last week mo be na mete say Cape Coast for ekem yensuo ma Ghana water for mo ye day but mo revi say Ghana water issue statement somewhere last year warning you people say enche so maye den tina Cape Coast for ekem na meto na ye mesre last year Ghana Water Company Limited issue krata be catch say enche so maye den ewo enfifiri mantemu na mfisa agro no mudie munya huro hwe se nyina se be your man na bro emfa me ho enyema asem menka bi mensibi ye nyina bete e pega onse ne nsuo ba mokam ogwafo onse nsuo ma onse na mokam muhunu hwe ne kase pa da yanim ne kase pa no e da nyina yanim a time will come your mind Ghana and sukra be sebi krade agi yankase ye nkwakrade yenya enfamu attitude ne yetimu no ensuo ye besa anum de agi yankase ye nkwa yenya be Cape Coast for kem emfa ho enye yasem nene ke twa asase yantam se di atonim se ye de ba besi suapon campus e wo boase ni pada se ni tia asase so me disu god mam ko na me nana jamra kwa bena ya kwan yo toso mienu oye adanse kwape ahene e wo amaso nana mo acha na pai e ba Asem Yi Di Ka so e wo Adom TV mejo so menua akreda se no pai waje bre na ona etwe kominim se ofire na ewo fom a na wapagya ne kakra se nya so mpacho Thomas mumie ahade enum efa eba me na video ye hu de awrahuo eba ne sei sasase ye twase ye de kwakosi KNUST campus afei galamsey fo na agi asase so aboyi yo medase no kra se de mu hu ye no na ehase no enye ne ehase na bandada na penso ene ehase na ehase no yetu anamon uchi bi call police station enkosiaga wodi ne kokota enkosiaga saa bia na ye chicha na fo a na ba ko ni bibini awo na ke mo deport na appeal court ye said there be ye mo mekata nsase no so ansa na ye makwa ebepem ne ye mo fa mu ho di e mo nenam krum ha no eni ntinu ni nyina gina MC a no owo so dada no ona ma saa no ma ni nyina koso saa bia no eye bia bia ebe Obuasi airport tesi abaras na nyame atom yama besi na Obuasi no e wo the same place baby ankula ye adwuma baras wo tesi asoja for enso nkula na ye adwuma wo man simpen panyamfoi yama ko airport a ho ani monam a yama ko airport ho bi ankula na ye no na ye sede na ban dada na bunu na ni agusu ntinu ntine munya akonya aye ya to mu a abepem enamre na ban sisa yi ana mi yes dabi first na me chia enkosi hwia ma me san to aso na me nchi bi ne ehwe de besi ani se me ye chi bi e de mo court still ye mo nyai ana me tro kata akoma bia nai ani ye mo ne police for kan ye mo bom ani ye mo bua ne ye koda nwura mu ho
yes operation no sa da memenda no na where ye minimo e ba ne si amanfo bisa se na no mayemfo nso yes why wa fam de ne also ye wa police farmer ne ye 200 mo ababa ebra na e hye ase no ya adwini antimi amaso antu anamo entem me pato e hye ase no mechi China for no de mo court okay na mechi ya mo court no yenya ahemfo bi ane emu hyekira ya mo defend ye press conference ATI me kura na menya hene na metimi ache obi na ye mo na de ma hose ye munya community mining ba bia one day so one factory kura wo eche mu dua 1000 acres oho nyina na ye makodi because MC ne fa phone efre ohini do abuaje the phone farms ne ne de ne say ye mo makwa na wura na didam no nyina ye mundi ye mu wi makata so eni ntina ayebo apayo ye tu wana mo bia no na saa time no se ne mo ni abrisika pe no said show dance ko embebu egu ni emotu enti sa ban foforo ba no aye na dwen so be fight galamsey a nipa bia wo hyasie bia no ye tene de no ko dira mra ni mu ye mo hwese mra no ni beti anko ye kataso momuaso enti me no ka sei enne me wo ba bi ma trokata de command regional minister bra ko che krom ne be hwede ye koso ekro ni nyina galamsey afa ba bia enintinu ye dikata no komano no de osebe ya eso tu ho na mo ni etimi stop sa no mani nyina enya ho nko na danse ya sa no mani koso na ankobasa ni etra ho yenso nyina ese yo obo aside nke di enim ya abobadwuma no ya mukwa adade enekoye no na sesi ade tanafo na ma emrante dodo na asua na sa no mani koso enti na wo hwe di asase ya ye di a sani yentimi fancy KNUST campus yo oya de ekoso ndi a dise yamukata asase no so ama ne da ho che kakra because yamasa asase ni nyina bonkum ni fe nyina yamasa asase no ahon so na manse fo mpanyimfo yamunam yamunka ho hwe ahon na soja fo eti yamunka ho hwe na sade ye ka wasem se nipa na hu no nka ho hwe a woni hu bia na said the mekaye MC de na ekofa bae ono ene timi fa phone efre yamo amo farms ben ho se wura no kura de damu no yamo me yemuni enti ne se obi din de enye farms na oba ka ho asem that's it na wa sha ase ne ya adwuma pa de yeso eta wachi na ta crusade no enkoso no bi yes ha no mani bi a wajai enye galamsey nko na ya adwuma nipa ya obenye sika na de hadwono kranse emu wi a ne emu sa enam ai ka se mia metim ba bi ni minim hu bi abra minim hu bi a me de ma sa twa me ho asa betemu asa de makogina court mudu court nso monti man kan kire mo se ya mia mo tire ni ba bi a mo ye de ko eni ntinu mi fi se mre se abanim fansise bi mra to me abanim fansise bi mra ohine kuro bia galamsey wo wasase so no twena sankofo no mekata so nipa kura mekata so a aban no fama investor bi no mekata so nua na wonye bibi se basa na busua ne be hwe se wama ya beji asase ne emja wa se tra konwa no so a so watena so adi akonwa no me yake mati bi diri se be masa no mani nyina atwa because ohine wonim bia ese otimi ko estop side no mano because abanda than there stop wa no over fight okay the problem nye nyina na ba mu mpanyimfo na fight me e ha entina o chekwa enkosi hwe ubusa o journalist poser match severally ekowi ase no antimi nduru court kura mati dada ye to ankomo we so ye da se pass out so agebre ene atwe nkomo mitme da wase nana jamra kwa bena ya kwan yo toso miensa ya danse kwapi ahene era mute se no etwe enkomo so that's some of the frustrations ya himfo ni be so go through nana meka wasam say the political will no anyone more and montuni be yakwa se president Mahama so the number si form na ma ne nkoba se NDC fo bi kwa akoye ne be kan no atom edia ene kun betimi awie pa edia maye na mwe na kwa akowie se NDC fo bi kwa akoye na abam panfo ba be defense dia
then you have a long way to go. Happy birthday, Uncle Efma Isaac Asan. And I wish you all the best. Nyankopon won shira na onyo kase kopem se obeye kase pa we free. I can say nua ba mami boat honum. Osinyame enyo kase pa. And happy birthday. Uncle Emfa Emma. Sanso and a happy birthday. Oi, share. Any of mam hey, Ike. And that's what you did Isaac man. Wow. So happy birthday. One of the finest gospel musicians of our time. Oh, no man, what my son also tried in the sun. Not simple, son. Who could birthday now? Hey, that's what church can take it. I want you to fool. So, happy birthday. Yami won't now. Such a gentleman with a gentle soul. Yami nyo kese. Kopim se obeye kese pa. From Team Multimedia, we wish you all the best. Yami enyo kese. So once again, happy birthday. Then also happy birthday, Uncle Efama Oscar Amu Abuadu. We flew up a no mabrewa. Also we show all the best. So Oscar, happy birthday. Bidi the accuracy in si. O man ine kwabena santina be jofo e krado. E de pense mu e to aso. Asem Yi Di Ka. Macron.